Tao? Dili. Hayop? Aw, tao? Pwede mangod. Dili. Oh? Dili. Pwede mangod. Hayop? Dili. Sudan? Dili. Sakiran? Dili. Saan ba niya? Kahoy? Dili. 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 Tao? Dili? Dili. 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 Mabuak? Dili. Dili. Saan ba niya? Saan niya? Oy. Oy. Ayara. Ayaw. Kana. Ayaw. Kana. Nahog? Dawat kana. Oh. Dili tao? Dili. Pwede man siguro sa tao god. Dili. Pwede tao. Ha? Dili. Ay. Plato? Dili. Dili. Baso? Dili sad. Pitsil? Plastic? Dili. Dili. Kana pitsil man to, pwede man to. Pwede. Di ba pitsil? Pwede magamit. Oh, pwede magamit. Gamit? Mga gamit? Dili. Dili. Kutsara? Dili. Klo, pwede taga. Klo. Oh, kato lagi kutsara, pwede man to. Oh, Luwag? dili. Dili. Masa ba niya bagay? Dili Sige. bagay. Hayop? Oh, dili. Dili. Makaon? Dili. Makaon na, magpagkaon, pwede. Pwede. Oh, Magkuan, magkaon. Pwede. Celebrate. oh, ala. Time's up na. Sus, Meow. Meow. Di ano? Wee! Oh, yeah, wee! Uy, gamay naman na, tanaw. Ha? Ano kayo doon? Gamay naman na. Ay, ang tao, noy. Ha? Di mo ako magandaw. Ha?